Tere! Olen ma kuuldel, keegi võiks siis öelda taas kord. Rasmus pani küll juba ka minu slideshow peale, aga ma tegelikult mõtlesin, et ma ütlen kiiresti paar sõna ka enda kohta. Et kui need, kes mind näinud veel pole, siis minu nimi on Maria. Ma olen siis nüüd olnud koos Ramoni, Rasmuse ja teiste MTÜ ja robootikarahvaga siin umbes aastakene varsti kohe. Mul on olnud au nendega koos töötada ja mul on väga hea meel olnud selle üle, et nad on mind oma tiimi vastu võtnud ja tahaksin mainida siinkohal seda, et ma siia esimest korda töövestluse tulin, anti mulle ette silt, et kui ma juba ei ole peast natukene hull, siis siin töökohal see kindlasti muutub. Aga ma olen siis täna nüüd pandud sellesse olukorda, kus mul on võimalus rääkida teile selle aasta innovatsiooniprojektist. Ja Rasmus, sa võid nüüd panna siis selle käima. Nagu Ramon ütles, täna sel aastal on siis replay hooaeg. Ei ole head sellist nagu sõna väljendit selle jaoks veel, seega me jätsime ta replayks ja tegelikult on see sükene vahva ja mõnus ja lühike, ütleme, mõte. Ja räägin siis lühidalt ja lihtsalt, mis siis sel hooajal innovatsiooniprojektis ette nähakse. Probleem on selles, mida ka Ramon tegelikult juba siin eelnevates esitlustes on maininud, et inimesed pole piisavalt aktiivsed. Ja olgugi, et meil on väga palju võimalusi, siis paraku me ei kasuta neid võimalusi ära. Näiteks on meil olemas avatud pargid, kus me saaksime käia, on olemas erinevad mänguväljakud, ka klassiruumides on võimalik teha erinevaid asju. Kui sa oled kuskil ootejärjekorras, sul võiks olla nutiseadme asemel midagi muud. Ja need ongi need mõtted, probleemid, mida sel aastal tuleks tähele panna, leida need probleemkohad ja hakata neid siis lahendama. Ja siinkohal tuleks kasutada just teie enda seda loomingulist mõtlemist, neid ideid, mis teil pähe tuleb, sest et see loomingulisus muudabki kõiki teisi ja teid ennast rohkem aktiivsemaks ja võiks sellega kaasata ka niisuguse mängulisuse poole, mis annab siis võimaluse lõbutseda, mis on tegelikult kõige olulisem. Aga miks siis on vaja noortel natuke rohkem liikuda? Rasmus siin näitab oma imaarmast kõhukest, mis on tal üsna pisike juba. Ja tema on olnud väga tubli ja võtnud ennast ka tublisti käsile ja hakanud liikuma. Ja võt ta ütleb, et ta on kaotanud -27 kilo. Nii et super tubli ja aplaus talle. Aga miks on siis meil ja ka noortel vaja liikuda? Kui lapsed on aktiivsed, siis see on tõestatud, et see on seostatud kõrgemate testitulemustega näiteks lugemises ja matemaatikas. Samuti on sage kehaline aktiivsus seostatud paranenud käitumisviisidega nii klassiruumis kui ka mujal. Samuti, kui lapsed on aktiivsed, siis nende aju hakkab töötama ja see viib uute ideedeni, uute tegevusteni, mida meil ju ongi vaja, et me oleksime rohkem innovaatilisemad. On tõestatud, et kui on laps aktiivne, siis on ka ta täiskasvanuna üsna aktiivne. Ja kõrge selline tasakaalu ja koordinatsiooni nõudvad tegevused annavad kuidagi parema reageerimise emotsionaalsemalt, et inimesed oskavad paremini tulla toime oma emotsioonidega ja põrgatada vastu ka teiste emotsioone. Ja siinkohal lause, et on oluline, et laps oleks aktiivne, kuna see sillutabki tee siis õnneliku, terve ja aktiivse täiskasvanuks saamiseks. Nüüd siis projektist. Selle aasta projekti mõte ongi, olgem mängulised ja teil või võistkonnal tuleks leida siis probleem, mõeldes kodukohale,
võib olla ka suuremast pildist, võib olla riiklikult, see võib olla ka kuskilt alevikust, oma külast, oma väiksemast linnast. Pole oluline. Peaasi, et teil tuleb leida see mõte, kas või seistes bussipeatuses, mida sa võiksid teha midagi muud olla, mitte olla nutiseadmes või niisama mõtteid mõlgutades. Seal võiks olla mingi tegevus juures. Samamoodi vahetunnis tuleks mõelda väga paljudele aspektidele, et mida sa saaksid vahetunni ajal teha. Loomulikult saab õues olemise puhul on see natuke suurem võimalus mingeid tegevusi teha kui sees, kuid siiski. Samuti tuleks mõelda ka täiskasvanutele, kui nad on kontoris tööl või üleüldse vabal ajal erinevatele tegevustele. Ehk siis leidke probleem. Uuri oma probleemi ja otsige lahendusi. Siinkohal on kindlasti oluline kaasata ka eksperte, nagu ka Ramon juba rääkis, neid te kindlasti selles valdkonnas leiate ja neid leidub ja nad kindlasti on valmis teid ka aitama. Lahendusi võitegi otsida, kas siis internetist otsides mõtteid, tulete ise millegi peale, millele te olete juba võib-olla tulnud või olete kuulnud midagi, mida te võiksite edasi arendada. Ehk siis ka vanad olemasolevad ideed mõjuvad hästi ja võib-olla tulete veel parema idee peale. Luua tuleks siis üks sükene tehnoloogiline vidin või siis kasutadki juba olemasolevat. Seda tuleb siis kasutada ka teie robotimängus. Väga oluline on jagada, saada tagasisidet ja korrastada, et kui te jagate oma mõtteid, ideid, siis te saate sellest infot tagasi, kas see on hea, kuidas mida paremini teha ja oma disaini võib-olla muuta, midagi veel juurde teha, arendada. Ja lõpuks siis on see 5-minutiline esitus üritusel, kus siis teil tuleb näidata kõike, mida te teinud olete, tutvustada oma innovatsiooniprojekti. Ja Ramon näitas siin mulle mingisuguseid sõnu, mida ma nüüd mõtlen, mida ma ütlema peaksin. Ma tahtsin öelda, et mitte ainult vidine. Vidine tähendab seda, et sa teed midagi füüsiliselt valmis, et tegelikult see on nagu laiem, et ta võib olla ka mingi meetod ja nii edasi. Jah, meetod, sõnum, mitte ainult siis vidin. Vidin võrdub mäng, meetod, sõnum. Ja ühesõnaga üritusel tuleb siis teha 5-minutiline esitlus, kus siis tuleb kaasata kindlasti kõiki võistkonna liikmeid. Mis kõige olulisem on see, et lõbutsege. See on üks põhipunkt alati. Õppige, tehke koostööd ja lõbutsege. Tehes või tõlkides neid juhendeid ja üleüldse, kui te ka teie neid juhendeid ja võistkonna või teadlaste töövihikut ka näete, on seal väga palju erinevaid küsimusi, mis aitavad selle probleemi leidmisel ja lahendamisel kaasa. Ja siia ma tõin mõned lihtsalt välja, mis on kohe võib-olla paneb mõtlema, et kui te olete vaatanud juba neid, meie nimetasime seda projekti mõttesähvatusteks, et kui need mõttesähvatused on andnud teile võib-olla juba mingi idee, et mida võiks edasi arendada või te võite kasutada neid samu ideid ja juba neid arendada, aga võib-olla tuleb palju parem idee. Küsimus veel, et näiteks, et kas teie kodukohas on juba kohti, mis on kasutamata, aga inimesed võiksid olla seal tegelikult aktiivsemad. Samuti toote näiteks näiteid, kuidas saaks inimesi veel rohkem motiveerida aktiivsemad olema. Kas teie kodulinnas on mingi kindel probleem, mis takistab neid inimesi või üleüldse inimesi olema aktiivsed? Et äkki seal on lihtsalt korrastamata, midagi on aegunud, et selliseid asju samamoodi võiks kasutada või nende peale mõelda. Millist probleemi te juba oskaksite selgelt kirjeldada, et äkki teil on juba olemas mingisugune väga super hea idee. Nagu ma enne ütlesin, kaasake eksperte, et kellega saaksite sellest probleemist rääkida. Kindlasti nad aitaksid leida ka lahendusi. Mingi probleem. Nii.
Äkki on juba olemas mingisugune lahendus probleemile, aga seda oleks vaja lihtsalt täiendada ja näiteks mingisuguse eksperdi abiga või oma tiimiga saaksitegi seda teha. Ja ka võib-olla on teil hoopis uusi ja lahedamaid ideid välja pakkuda. Ehk siis need küsimused on lihtsalt selliseks võib-olla natukeseks abimaterjaliks, aga kindlasti te kohtate neid küsimusi ka veel teadlase töövihikus ja ka kindlasti abimehes, mis aitavad siis teid natukene edasi liikuda. Ja siin ma tooksin lihtsalt mõned ideed, mis meil tulid koostöös Ramoniga, Rasmusega ka kindlasti. Et näiteks olles bussipeatuses, miks mitte võib ronida kuskil seiklusrajal või siis kasutada jõusaali. Meil on siin olemas küll tegelikult väga palju neid, aga need on sellistes kohtades, kuhu sa niisama ei satu, sa pead sinna ikkagi minema. Et see võiks olla kuskil lähemal, näiteks rohkem võib-olla ka koolide juures, täpselt ongi bussijaamas või bussipeatuses, rongipeatuses, midagi sellist. Samuti siis rohkem mingisuguseid mänguväljakuid, ronimispuusid, lastele, noorematele keksumängu, mida nad väga meeldib mängida. Kas või korvpalliplatsid võiks olla ka mingisugustel mänguväljakutel rohkem bussipeatuses ligemal. Või teine näiteks väga lahe idee, mida võiks kasutada ära koolides või siis ka vabal ajal, et võtta kokku kamp ja näiteks teha mingisugune fotojaht. Selleks on vaja ainult telefoni ja teha mingisuguseid lahedaid ülesandeid, samal ajal teha pilti, pärast saate vaadata. Et selline idee, neid nutiseadmete erinevaid äppe taga ajades Pokemone on juba olemas, kuid siin võiks olla veel midagi, võiks mõelda mingisuguseid ülesandeid sellel ajal, et ei aja lihtsalt taga mingisugust tegelast kuskil. Samuti võiks olla koolis erinevad teatevõistluste tegemise võimalusi, et lapsed saaksid olla ka vahetunni ajal hästi aktiivsed, et neil oleks olemas abimaterjalid selleks, et kas või mingisugused huularõngad või pallid või mis iganes. Ja näiteks ka mingi suure täringumängu tegemine ja visata täringumängu ja hüpata. Et selliseid ideid võiks täiesti vabalt ära kasutada. Et siin ka üks veel näide ronimispuudest. Ja täna just tulime või õigemini Ramon tuli ideele, et väga hea näide on siis meie rattaringlus ja ka siis elektritõukerataste kasutamine, mis võiks olla mingisuguse uue idee algeks või siis natuke seda juba ka edasi arendada. Nii palju ideedest viimaseks leheküljeks tõime siis välja siia lingid, kust on saadaval siis hindamismaatriksid. Hetkel on nad küll meie Drive'i lingina, kuid see saab muudetud peagi, et need lähevad ka meie kodulehel ülesse. Panin siia ka lugemismaterjalid lingi, mis on tegelikult toodud Firsti poolt välja. Nad on küll inglise keeles, kuid nad olid tõesti väga huvitavad ja neid tasub kindlasti lugeda. Ja paar sihukest lehekülge veel, mida võiksite lugeda, et oli häid ideid, põhjuseid, miks olla aktiivne ja annab äkki ka mõtteid, mida teha. Samuti on siia välja tõin ka selle challenge'i alustamisvideo, siis on launch video, et siis saate lihtsalt näha, millest ka kindlasti Rasmus veel räägib ja et kus on näidatud siis ära, mis siis sel hooajal tehakse, milline on robotimäng ja nii edasi. Oma link on meiega. Ahah, ja ühesõnaga, kui te teete midagi ägedat, siis oma linke võiksite jagada ka meiega, saata kas siis mulle või Ramonile, pigem isegi mulle, sest et Ramoni kaovad need kirjad ära tihtipeale kuhugi. Et lihtsam on saata mulle ja siis ma tegelen sellega, et need jõuaks õigesse kohta. Aga kindlasti vaadake veel ka videosid First Lego League'i YouTube'i kanalilt, kus on muidki vahvaid ideid, mõtteid, inimesi ja kõike muud. Nii on lihtsalt ja selgelt ja oleme siis mängumuutjad ja minu poolt tšau, paka!